En 9e. Argument. Description du temple de l'amour. La discorde implore son pouvoir pour ramollir le courage de Henri IV. Ce héros est retenu quelque temps auprès de Madame d'Estrée, si célèbre sous le nom de la belle Gabrielle. Mornay l'arrache à son amour, et le roi retourne à son armée. Sur les bords fortunés de l'antique Italie, lieu où finit l'Europe et commence l'Asie, s'élève un vieux palais respecté par les temps. La nature en posa les premiers fondements. Et l'art, ornant depuis sa simple architecture, par ses travaux hardis surpasse la nature. Là, tous les champs voisins, peuplés de myrtes verts, n'ont jamais ressenti l'outrage des hivers. Partout on voit mûrir, partout on voit éclore les fruits de pomone et les présents de flore. Et la terre n'attend, pour donner ses moissons, ni les vœux des humains, ni l'ordre des saisons. L'homme y semble goûter, dans une paix profonde, tout ce que la nature, au premier jour du monde, de sa main bienfaisante accordait aux humains. Un éternel repos, des jours purs et sereins, les douceurs, les plaisirs que promet l'abondance, les biens du premier âge, hors la seule innocence. On entend, pour tout bruit, des concerts enchanteurs, dont la molle harmonie inspire les langueurs, les voix de mille amants, les chants de leurs maîtresses, qui célèbrent leur honte et vantent leur faiblesse. Chaque jour on les voit, le front paré de fleurs, de leur aimable maître implorer les faveurs. Et, dans l'art dangereux de plaire et de séduire, dans son temple l'envie s'empresse de s'instruire. La flatteuse espérance, au front toujours serein, à l'autel de l'amour les conduit par la main. Près du temple sacré, les grâces demi-nues accordent leur voix, leur danse ingénue. La molle volupté sur un lit de gazon, satisfaite et tranquille, écoute leurs chansons. On voit à ses côtés le mystère en silence, le sourire enchanteur, les soins, la complaisance, les plaisirs amoureux et les tendres désirs, plus doux, plus séduisants encore que les plaisirs. De ce temple fameux, telle est l'aimable entrée. Mais lorsqu'en avançant sous la voûte sacrée, on porte au sanctuaire un pas audacieux, quel spectacle funeste épouvante les yeux. Ce n'est plus des plaisirs la troupe aimable et tendre, leurs concerts amoureux ne s'y font plus entendre. Les plaintes, les dégoûts, l'imprudence, la peur font de ce beau séjour un séjour plein d'horreur. La sombre jalousie, au teint pâle et livide, suit d'un pied chancelant le soupçon qui la guide. La haine et le courroux, répandant leur venin, marchent devant ses pas, un poignard à la main. La malice les voit, et d'un sourire perfide applaudit en passant à leur troupe homicide. Le repentir les suit, détestant leur fureur, et baisse en soupirant ses yeux mouillés de pleurs. C'est là, c'est au milieu de cette cour affreuse, des plaisirs des humains, compagne malheureuse, que l'amour a choisi son séjour éternel. Ce dangereux enfant, si tendre et si cruel, porte en sa faible main les destins de la terre, donne avec un sourire ou la paix ou la guerre, et, répandant partout ses trompeuses douceurs, anime l'univers et vit dans tous les cœurs. Sur un trône éclatant, contemplant ses conquêtes, il foulait à ses pieds les plus superbes têtes. Fier de ses cruautés plus que de ses bienfaits, il semblait s'applaudir des mots qu'il avait faits. La discorde soudain, conduite par la rage, écarte les plaisirs, s'ouvre un libre passage, secouant dans ses mains ses flambeaux allumés, le front couvert de sang et les yeux enflammés. « Mon frère, lui dit-elle, où sont tes traits terribles? Pour qui réserves-tu tes flèches invincibles? Ah, si de la discorde allumant le tison, jamais à tes fureurs tu mêlas mon poison.
Si tant de fois pour toi j'ai troublé la nature, viens, vole sur mes pas, viens venger mon injure. Un roi victorieux écrase mes serpents. Sa main joigne le livre au laurier triomphant. Clémence avec lui marchant d'un pas tranquille, au sein tumultueux de la guerre civile, va sous ses étendards, flottant de tous côtés, réunir tous les cœurs par moi seul écartés. Encore une victoire, et mon trône est en poudre. Au rempart de Paris, Henri porte la foudre. Ce héros va combattre et vaincre et pardonner. De son chêne d'airain son bras va m'enchaîner. C'est à toi d'arrêter ce torrent dans sa course. Va de tant de haut fait empoisonner la source, que sous ton joug, amour, il gémisse abattu. Va dompter son courage au sein de la vertu. C'est toi, tu t'en souviens, toi dont la main fatale fit tomber sans effort Hercule aux pieds d'Omphale. Ne vit-on pas Antoine amolli dans tes fers, abandonnant pour toi les soins de l'univers, fuyant devant Auguste et, te suivant sur l'onde, préférer Cléopâtre à l'empire du monde? Henri te reste à vaincre, après tant de guerriers. Dans ses superbes mains va flétrir ses lauriers. Va du myrte amoureux ceindre sa tête altière, endors entre tes bras son audace guerrière. Mon trône ébranlé court servir de soutien. Viens, ma cause est la tienne, et ton règne est le mien. Ainsi parlait ce monstre, et la voûte tremblante répétait les accents de sa voix effrayante. L'amour qui l'écoutait, couché parmi les fleurs, d'un sourire fier et doux répond à ses fureurs. Il s'arme cependant de ses flèches dorées, il fend des vastes cieux les voûtes azurées, et, précédé des jeux, des grâces, des plaisirs, il vole au chant français sur l'aile des zéphyrs. Dans sa course d'abord, il découvre avec joie le faible Simoïs et les champs où fut Troie. Il rit en contemplant, dans ces lieux renommés, la cendre des palais par ses mains consumées. Il aperçoit de loin ces murs bâtis sur l'onde, ces remparts orgueilleux, ce prodige du monde, Venise, dont Neptune admire le destin, et qui commande aux flots renfermés dans son sein. Il descend, il s'arrête au champ de la Sicile, où lui-même inspira Théocrite et Virgile, où l'on dit qu'autrefois, par les chemins nouveaux, de l'amoureux Alphée il conduisit les eaux. Bientôt, quittant les bords de l'aimable Arétuse, dans les champs de Provence, il vole vers Vaucluse, asile encore plus doux, lieu où, dans ses beaux jours, Pétrarque soupira ses vers et ses amours. Il voit les murs d'Annette, bâtis au bord de l'Eu, lui-même en ordonna la superbe structure, par ses adroites mains avec art enlacé, les chiffres de Diane y sont encore tracés. Sur sa tombe, en passant, les plaisirs et les grâces répandirent les fleurs qui naissaient sur leurs traces. Aux campagnes d'Ivry, l'amour arrive enfin. Le roi, près d'en partir pour un plus grand dessein, mêlant à ses plaisirs l'image de la guerre, laissait pour un moment reposer son tonnerre. 1000 jeunes guerriers, à travers les guérets, poursuivaient avec lui les hôtes des forêts. La mort sent, à sa vue, une joie inhumaine. Il aiguise ses traits, il prépare sa chaîne, il agite les airs que lui-même a calmés. Il parle, on voit soudain les éléments armés. D'un bout du monde à l'autre, appelant les orages, sa voix commande au vent d'assembler les nuages, de verser ses torrents suspendus dans les airs et d'apporter la nuit, la foudre et les éclairs. Déjà les Aquilons, ses ordres fidèles, dans les cieux obscurcis ont déployé leurs ailes. La plus affreuse nuit succède au plus beau jour. La nature en gémit et reconnaît l'amour. Dans les sillons fangeux de la campagne humide, le roi marche incertain, sans escorte et sans guide. L'amour, en ce moment, allumant son flambeau, fait briller devant lui ce prodige nouveau. Abandonné des siens, le roi, dans ses bois sombres, suit cette astre ennemie, brillant parmi les ombres,
comme on voit quelquefois les voyageurs troublés suivre ces feux ardents de la terre exhalée, ces feux dont la vapeur maligne et passagère conduit au précipice à l'instant qu'elle éclaire. Depuis peu la fortune, en ces tristes climats, d'une illustre mortelle avait conduit les pas, dans le fond de château tranquille et solitaire, loin du bruit des combats, elle attendait son père, qui, fidèle à ses rois, vieilli dans les hasards, avait du grand Henri suivi les étendards. D'Estrée était son nom, la main de la nature, tous ses aimables dons la combla sans mesure. Telle ne brillait point au bord de l'Eurotas, la coupable beauté qui trahit Ménélas. Moins touchante et moins belle à Tarse on vit paraître celle qui des Romains avait dompté le maître. Lorsque les habitants des rives du Cynus, l'encensoir à la main, la prirent pour Vénus. Elle entrait dans cet âge, hélas, trop redoutable, qui rend des passions le joug inévitable. Son cœur, né pour aimer, mais fier et généreux, d'aucun homme encore n'avait reçu les vœux. Semblable en son printemps la rose nouvelle, qui renferme en naissance sa beauté naturelle, cache au vent amoureux les trésors de son sein et s'ouvre aux doux rayons d'un jour pur et serein. L'amour, qui cependant s'apprête à la surprendre, sous un nom supposé vient près d'elle se rendre. Il paraît sans flambeau, sans flèche, sans carquois. Il prend d'un simple enfant la figure et la voix. On a vu, lui dit-il, sur la rive prochaine, s'avancer vers ces lieux le vainqueur de Mayenne. Il glissait dans son cœur, en lui disant ces mots, un désir inconnu de plaire à ce héros. Son teint fut animé d'une grâce nouvelle. L'amour s'applaudissait en la voyant si belle, que n'espérait-il point aider de tant d'appâts. Au-devant du monarque il conduisit ses pas. L'art simple dont lui-même a formé sa parure paraît aux yeux séduit l'effet de la nature. Lors de ses blonds cheveux qui flottent au gré des vents, tantôt couvrent sa gorge et ses trésors naissants, tantôt exposent aux yeux leur charme inexprimable. Sa modestie encore la rendait plus aimable, non pas cette farouche et triste austérité qui fait fuir les amours et même la beauté, mais cette pudeur douce, innocente, enfantine, qui colore le front d'une rougeur divine, inspire le respect, enflamme les désirs, et de ceux qui la peuvent vaincre augmente les plaisirs. Il fait plus, à l'amour tout miracle est possible, il enchante ses lieux par un charme invincible. Des myrtes enlacées, que d'un prodigue saint, la terre obéissante a fait naître soudain, dans les lieux d'alentour étendent leur feuillage. À peine a-t-on passé sous leur fatal ombrage, par des liens secrets, on se sent arrêté. On s'y plaît, on s'y trouble, on ne peut les quitter. On voit fuir sous cette ombre une onde enchanteresse. Les amants fortunés, pleins d'une douce ivresse, y boivent à longs traits l'oubli de leur devoir. L'amour dans tous ces lieux fait sentir son pouvoir. Tout y paraît changé, tous les cœurs y soupirent. Tous sont empoisonnés du charme qu'ils respirent. Tout y parle d'amour. Les oiseaux dans les champs redoublent leurs baisers, leurs caresses, leurs chants. Le moissonneur ardent qui court avant l'aurore, couper les blonds épis que l'été fait éclore, s'arrête, s'inquiète et pousse des soupirs. Son cœur est étonné de ses nouveaux désirs. Il demeure enchanté dans ses belles retraites et laisse, en soupirant, ses moissons imparfaites. Près de lui, la bergère, oubliant ses troupeaux, sa tremblante main sent tomber ses fuseaux. Contre un pouvoir si grand qu'eût pu faire d'Estrée, par un charme indomptable, elle était attirée. Elle avait à combattre, en ce funeste jour, sa jeunesse, son cœur, un héros et l'amour. Quelque temps de Henri la valeur immortelle, vers ses drapeaux vainqueurs en secret le rappelle. Une invisible main le retient malgré lui.
En sa vertu première, il cherche un vain appui. Sa vertu l'abandonne, et son âme enivrée n'aime, ne voit, n'entend, ne connaît que d'estrée. Loin de lui, cependant, tous ces chefs étonnés se demandent leur prince et restent consternés. Ils tremblaient pour ces jours. Aucun d'eux n'eût pu croire qu'on eût, dans ce moment, dû craindre pour sa gloire. On le cherchait en vain, ses soldats abattus, ne marchant plus sous lui, semblaient déjà vaincus. Mais le génie heureux qui préside à la France ne souffrit pas longtemps sa dangereuse absence. Il descendit des cieux à la voix de Louis et vint d'un vol rapide au secours de son fils. Quand il fut descendu vers ce triste hémisphère, pour y trouver un sage, il regarda la terre. Il ne le chercha point dans ses lieux révérés, à l'étude, au silence, au jeûne consacré. Il alla dans Ivry, là, parmi la licence, où du soldat vainqueur s'emporte l'insolence. L'enjeu des Français fixa son vol divin, au milieu des drapeaux des enfants de Calvin. Il s'adresse à Mornay. C'était pour nous instruire que souvent la raison suffit à nous conduire, ainsi qu'elle guida chez les peuples païens, Marc Aurèle ou Platon, la honte des chrétiens. Non moins prudent ami que philosophe austère, Mornay sut l'art discret de reprendre et de plaire. Son exemple instruisait bien mieux que ses discours. Les solides vertus furent ses seuls amours. Avide de travaux, insensible aux délices, il marchait d'un pas ferme au bord des précipices. Jamais l'air de la cour et son souffle infecté n'altéra de son cœur l'austère pureté. Belle Aréthuse, ainsi ton onde fortunée roule au sein furieux d'amphitrite étonné. Un cristal toujours pur et des flots toujours clairs que jamais ne corrompt l'amertume des mers. Le généreux Mornay, conduit par la sagesse, part et vole en ces lieux où la douce mollesse retenait dans ses bras le vainqueur des humains, et de la France en lui maîtrisait les destins. L'amour, à chaque instant, redoublant sa victoire, le rendait plus heureux pour mieux flétrir sa gloire. Plaisir, qui souvent ont des termes si courts, partageait ses moments et remplissait ses jours. L'amour, au milieu d'eux, découvre avec colère, à côté de Mornay, la sagesse sévère. Il veut sur ce guerrier lancer un trait vengeur. Il croit charmer ses sens, il croit blesser son cœur. Mais Mornay méprisait sa colère et ses charmes. Tous ses traits puissants s'émoussaient sur ses armes. Il attend qu'en secret le roi s'offre à ses yeux, et d'un œil irrité contemple ces beaux lieux. Au fond de ces jardins, au bord d'une onde claire, sous un myrte amoureux, asile du mystère, destré à son amant prodiguait ses appas. Il languissait près d'elle, il brûlait dans ses bras. De leur doux entretien, rien n'altérait les charmes. Leurs yeux étaient remplis de ces heureuses larmes, ces larmes qui font les plaisirs des amants. Ils sentaient cette ivresse et ces saisissements, ces transports, ces fureurs qu'un tendre amour inspire, qu'elle lui seul fait goûter, qu'elle lui seul peut décrire. Les folâtres plaisirs dans le sein du repos, les amours enfantins désarmaient ce héros. L'un tenait sa cuirasse encore de sang trempé, l'autre avait détaché sa redoutable épée. Il riait, en tenant dans ses débiles mains ce fer, l'appui du trône et l'effroi des humains. La discorde de loin insulte à sa faiblesse. Elle exprime, en grondant, sa barbare allégresse. Sa fière activité ménage ses instants. Elle court de la ligue irriter les serpents. Tandis que Bourbon se repose et sommeille, tous ses ennemis la rage se réveille. Enfin, dans ces jardins où sa vertu languit, il voit Mornay paraître. Il le voit et rougit. L'un de l'autre, en secret, ils craignent la présence. Le sage, en l'abordant,
garde un morne silence. Mais ce silence même et ces regards baissés se font entendre au prince et s'expliquent assez. Sur ce visage austère où règne la tristesse, Henri lut aisément sa honte et sa faiblesse. Rarement de sa faute on aime le témoin. Tout autrui de Mornay mal reconnu le soin. Cher ami, dit le roi, ne crains point ma colère, qui m'apprend mon devoir et trop sûr de me plaire. Viens, le cœur de ton prince est digne encore de toi. Je t'ai vu, c'en est fait, et tu me rends à moi. Je reprends ma vertu que l'amour m'a ravie. De ce honteux repos fuyons l'ignominie. Fuyons ce lieu funeste où mon cœur mutiné aime encore les liens dont il fut enchaîné. Me vaincre désormais ma plus belle victoire. Partons, bravons l'amour dans les bras de la gloire. Et bientôt, vers Paris répandant la terreur, dans le sang espagnol effaçons mon erreur. À ces mots généreux, Mornay connut son maître. C'est vous, s'écria-t-il, que je revois paraître. Vous, de la France entière auguste défenseur, vous, vainqueur de vous-même et roi de votre cœur. L'amour à votre gloire ajoute un nouveau lustre, qui l'ignore est heureux, qui le dompte est illustre. Il dit, le roi s'apprête à partir de ces lieux. Quelle douleur, au ciel, attendrit ses adieux. Plein de l'aimable objet qu'il fuit et qu'il adore, en condamnant ses pleurs, il en versait encore. Entraîné par Mornay, par l'amour attiré, il s'éloigne, il revient, il part désespéré. Il part. En ce moment d'estrée évanoui, reste sans mouvement, sans couleur et sans vie. D'une soudaine nuit, ses beaux yeux sont couverts. L'amour qu'il aperçut jette un cri dans les airs. Il s'épouvante, il craint qu'une nuit éternelle n'enlève à son empire une nymphe si belle, n'efface pour jamais les charmes de ses yeux qui devaient dans la France allumer tant de feux. Il la prend dans ses bras, et bientôt cette amante rouvre à sa douce voix sa paupière mourante. Lui nomme son amant, le redemande en vain, cherche encore des yeux et les ferme soudain. L'amour baigne des pleurs qu'il répand près d'elle, au jour qu'elle fuyait tendrement la rappelle. D'un espoir séduisant, il lui rend la douceur, et soulage les maux dont lui seul est l'auteur. Mornay, toujours sévère et toujours inflexible, entraînait cependant son maître trop sensible. La force et la vertu leur montrent le chemin. La gloire les conduit, les lauriers à la main. Et l'amour indigné, que le devoir surmonte, va cacher loin d'Annette sa colère et sa honte.